Bangladecór BNPr Begom Háleda Ziyar entekalor hóbor. Breaking news. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Fura Bangladecór ladde, ar Rohingyar ladde, hínde dece bidece BNP zibá Bangladesh Nationalist Partyr zimmadar, tin mottó foijjonto Prime Minister, decór raza boinné Bangladecór decóitta zonogonor bút loina. Zibá uggúa Bangladecór no, fura duniyalla bicí fosónor manúic, bicí layek manúic, ar bicí insaniyot manúic. Lamba thaim foijjonto zibá Awami League Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor thaimor modde zulum loina, ziyól loina, hínde bic loina mukabela gora foijjíl híndilla uggúa zimmadar aziya fura Bangladecóttu de, hínde fura duniyar musolman lakkán bicí sinta afsós lage de, híndilla uggúa aziya raza guzori giyói, zibá BNPr Begom Háleda Ziya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ar taálla fottí ekzone dua goríba, ar beggúnore duar aros. Ziyán niki BNPr torfóttun híndilla Mister Tarek Rahman, tañí 17 bosór foijjonto bidecór modde musafiri zindigi haçaiyéna, aziya háfta ibár modde nizor mare híndilla iba care hospitalor modde noromor hálotor modde híndilla dawai ocúd goríbolla ar híbare saibólla de ar mar kérmosor goríbolla buli Bangladecót sófor goijjé de hálotor modde nizor mar cúk cánti no fa, nizor mar azahazi hódiya no fa. Fail yó gura hale fail, ehónor thaimor modde nizor ma aziya Bangladecór iba care hospitalor modde híndilla beinna sówa bade intekal formaiyé buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladecór BNPr report. Ziyán ekkán bicí afsós perecan lage. Aziya uggúa híndilla manúic Bangladecóttun hári giyói, híballa buli beca beci manúic aziya hañda randa ar sinta perecanit asé. Ar híballa beggúne dua goríbolla yó aros goijjé. Nizor fuaye maye fuare maye no deké, maye fuare no deké, cúk cánti no fa. Bidece bidece ziyóle ziyóle zindigi giyói. Awami League Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor thaimor modde beca beci insane no goré de híndilla torika loi zulumor hálotot mukabela gora foijjé. Bicí afsós, bicí perecan, aziya fura Bangladecór ladde, fura duniyar musolman ladde, ar híbare beca beci fosón goré de BNPr uggúa zimmadar Begom Háleda Ziya aziya añárar fúañti tañí nái. Tañí uggúa de asé tin mottó foijjonto decóittar búre raza boinné. Bicí uggúa layek, bicí uggúa insaniyot manúic, ar hár thaimor modde mozlumolla, hár thaimor modde goribolla, hár ekkán dórmolla, híndilla aling házorot naforot no rakí, beggúnlla ekí torika loi bafe de zibá BNPr furan Prime Minister Begom Háleda Ziya aziya añárar fúañti nái, tañí de asé duniyattún albida di giyói. Tañílla hás gorí añára beggúne dua goijjóm. Allah pake tañí guná hátare maf gorouk. Zedún añárar mozlum Rohingyalla yó beca beci tañí de asé báffil, sinta goijjíl, e Rohingyalla buli beca beci zulumor hálot asé, Rohingya ókkole keéngori azazi right faibo, BNP ye beci báffil de asé. Toi hás gorí añára dua gorí fura Bangladecór maincólla ar BNPr Begom Háleda Ziyar famililla ar híbar fuain nati futiyaindilla añára Rohingyar torfóttun beca beci dua gorí. Allah pake híbar guná hátare maf gorouk, añára beggúne dua goijjóm. Yián ekkán bicí sinta lage, perecan lage, afsós lage, dilore buzái no farir ekkán mamela ói giyói. Yián óiye de BNP Bangladesh report. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Arkan Times hóbor soóya, foóñsoya, like, comment, share goróya, hóborolla entezar goróya, Arkan Times ore subscribe goróya, onorá beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.